Хамаге салам алейкум. Енге объектымыз ГАБУС, элитный ГАБУС, Юнсабот районы жойлышкен. 4-чи қаватты, 4 хонали уй, 186 умуми майдана. Осызге полный обзор қылып чүнтіре берама. Хама мебелі білен укомплектованы квартира. Кришізде ман бу коридор, кафель терілген жойда, хама жойда теплый полларымыз бар. Бұты он тарафты шкаф купы, киім кечелеге, ояқ киімлеге беймалан куп койсез болады. Уйымызы котты, икті санузыл болады, ва хама хонылар разделі. Кіршісті коридор көрсаттым. Ман бұ узун киім котты коридорларымыз. Ман бұты кладовка, енді гардеробды сай болады. Котты. Амаз нарсасы бар, полочкалар білан. Потолок баланлеги 3-20, потолокларымыз баланд. Бұты ашхана, ашханамыз, жұрауына яқып. Бұты худушынақы, енді барбір біләз холодны комната дейшады. Беймалы бонкаланы, лишний нарсаланы мамтхи қойсыз болады. Бұтты натуральны дарықтан итальянский мебель алдын қылинген, ұзлары үшін ремонт қылып, яшашкен, енді кәм яшашкен, онаққа көп тұрмагенлі бұтты. Ошқанамыз, ошқанамызым қатты. Хар бітті қанады кондиционерларымыз бар. Бұ общий, пашти 5-ті кондиционер. Онаққа панорамны ойналы. Хамы ойны елге қарамиды, чекереге, ховлеге қарауады. Спокойны район. Ама джихазлар білен, полны шу көрішіз қоғатты. Холесес, агер кемдір холесе, косметический ремонт қысайым болады. Мамты общий санузел. Душевая кабинка, мужской ва унитаз койлия. Қораткен босыз, коридорлы ұзун, кейн ва балан. Очу, хамы рәңілі очу. Мамты зал, 28 квадрат. Котты. Узы мамты планировка бойчы девол боген, бұлан азгені планировка залына котты қылинен. Мамнықы залымыз. Мысал үшін, кімдір мамнықы абу йоқмәткен босы, бұны абуын алмаштырсайын болады, енді при желании. Вот там худушу панорамно ойнали. Кейнгі хонали уже спальня ва детский курсат пирама. Бұты котельная система. Узы бұты отопление городской. При желании на котел купой гель. Мысал үшін бір хафтаги өчіріп қоядылы, шунге зор қылып гельді. Мамты детский. Холесе сікті кровать купой сезон болады еді. Мамты аккуратный детский қылыңе. Хама мебель натуральный дарақта. Бұты спальня, родительский хоны. Оғы кейін көтті. Бұлай хамасы мебел. Оп келерген. Узбекский маз. Туркияланы кетті шотты. Бұтты балкон. Балкондайым радиаторлай бар. Ва мамытты теплый пол қылыңе. Спальня курсатты, баяны, охырге үшінші детский. Енді бұтты, қана қайтса болады жүдайым қатты. Кімдір спальня мүй, оке, келі чүрген болсыз, жүдайым удобны. Бұйымызда нарқы 230 мін ақш доллар. Хама джихозлары білен, кіріп ешедеген ұйымызды.
90 39 64 00 Real Sabina.